Şimdi em de matbuat, em de kütleviy haber vastaları aqqında laf yürsetsek, Türkiye içerisinde Qırım davası, qırımtatarlarnıñ ayrıca davası ne qadarğa belli? Bu sualni men kerçek aytqanda çoq insandan sorayım ve er vaqıt Bir cevap eşitem. Yani Türkiyede yarısı bile, yarısı bilmey, İstanbulda belki de ziyade azca biledirler, Ankarada daa ziyade. Amma sizce, mına, radioda çalışqan insan, Türkiyeniñ eñ büyük radiolarında bir vaqıt çalışqan insansıñız. Sizce, bu durum nasıl bir alda? Kerekkeni qadar degil. Gerçekten olmaq kerekkeni qadar degil. Burada Türkiyeniñ çoq büyük bir probleması var. Başqa bir memlekette bekim üç-dört ayda yaşalğan şeyler Türkiyede bazı ola, bir künde, bir kereden deñişe. Saba qalqasıñız bir şey var, öylede bir şey var, aqşam daa bir şey var. Amma tabi bu Tek bahane değil, bizler Türkiyedeki qırımtatar diasporası olıp, qolumızdan kelgeni qadar matbuatnen, televizyonnen, radionen alâqadar olıp, orada çalışanlara qırımtatar meselesini añlatmağa oğraşamız. Amma daha çoq olmaq kerek. Tabi, burada eñ büyük problem insan problemi. Çünki kene de oturıp saysañız, sayı belli, bir dane arta, bir dane eksile. Tek-tek boldurmayıp, gazetelerge, televizyonda gazetacılarğa Bıqmayıp barıp aytmağa kerek. Qolumızdan kelgeni ebet yapamız, amma afsus ki, kerekkeni qadar degil. 18 maylarda ya da başqa vaqıtlar bizim yapqan nümayişlerimiz, tedbirlerimiz programlarda yer ala. Soñ, işğalden soñ dört-beş yıldır daha ziyadece Amma bir oran deseñiz, qaç faiz, men onı aytıp olamam. Amma az. Afsus ki. Emel mecmuasınıñ bütün diasporamıznıñ tarihı ve faaliyeti aqqında soramağa ister edim. Aslında, Emel mecmuasını Qırımda da bileler ve, elbette, Türkiyede qırımtatarlar bu mecmuanı yahşı bileler. Amma biraz tarihı aqqında soramağa ister edim ve ileride onıñ daa ziyade oqusınlar dep neler yapmağa kerek olğanını da bilmege ister edim. Şimdi tarihı aqqında mümkün olsa. Emel mecmuası nasıl asıl peyda oldı? Emel mecmuasınıñ biz Müstecip Ülküsal ve arqadaşları tarafından Romanyada çıqartılğanını bilemiz. Endi yüz yıllığı qayd etile Emel mecmuasınıñ. Dobrucada başlağan o faaliyet daa soñra Türkiyege keldi. Bizler çoq yaşğan, yaş olğan vaqıtlarımızda endi Türkiyede bunı çıqartmağa başladıq. Emel mecmuası edebiy bir mecmua. Fikir mecmuası, bir düşünce hareketiniñ mecmuası ve tabiy ki, bütün milliy hareketlerde bir fikir peyda etken, ortağa çıqartqan bir merkez kerek. Bizim merkezimiz her vaqıt Emel mecmuası oldı. Mahsusen Türkiyede şu künki künde qaç adamın adını say deseñiz, Qırım derneklerinde faaliyet köstergen, hepsi Emel mecmuasında yetişip, Emel mecmuasında bir fikir öğrenip ortağa çıqqan insanlar. Şimdi yahşı ki, kene de yaşlar qolğa aldılar. Bir ara tekaran bir sanki yaşlar uzaqlaşır kibi olğan edi, amma bir, bir-eki yıldır endi yaşlar kene de çoqlaştılar. Emel mecmuası etrafında toplanalar. Dünyada da Emel mecmuasınıñ abonecileri var. Elbet, çoq olmağa kerek. Bir de Emel mecmuasına hem abone olıp, hem de eli kalem tutqan, ne yerde yaşasa yaşasın, bizim vetandaşlarımız yazmaq kerekler. Ne tüşüneler, ne yapalar? Qırımtatar milliy hareketi ya da onıñ yapqan işlerinen bağlı her kes bir şey ayta, amma bekim olar başqaca bir şey tüşüneler, bekim olarıñ tüşündikleri daha doğrudır, bilmeymiz, amma yazmaq ve bu mecmuaya. Yibermek kerek, her kes oqusın, her kes faydalansın. Subetimiz Qırım etrafında er vaqıt çevrilene, mümkün böyle demege. Amma bilgenime köre, Türkiyede oquylar, yani Türkiyege barğanda kerçekten de men Emel mecmuasını sıq yerlerde körem. Abonecileri bar. Amma Qırımda men bu mecmuanı Bir-eki kere körgen edim, amma bu men bilesem, Qırımnen, Qırımnen bağ qurmağa sizce şimdiki şaraitlerde imkân barmı Emel mecmuasına? Şimdi onı bilmeyim, doğrusını aytacaq, şöyle bilmeyim. İşğalden ögüne Emel mecmuası Qırımğa serbest şekilde kite edi. Amma işğalden soñ pek çoq şey Qırımğa kirip olamay. Ebet, biz Emel mecmuasını yiberirmiz Qırımğa, amma bilmeyim, Qırıma kitkende o nasıl körüle oradaki yönetim, idare tarafından nasıl körüle, onı ebet bilmeymiz. Qırıma kirmeymi? Kire. Kitken evler vardır. Amma posta yolundan degil, elbette. Amma çoq qolay olğanını tüşünmeyim men. Çoq sağ oluñız. Bizim yayınımıznı yaraştırğanıñız içün men sizge çoq minnetdarım. Siz sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Oyadeniz Çoñğar, Şefiqa Gaspralı adına qadın teşebbüsçisiniñ faali ve biz ise em qadınlar aqqında laf yürsettik, em Türkiyedeki matbuat vastaları aqqında laf ettik ve, elbette, belli olğan Emel mecmuası aqqında da laf ettik. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence. Ola zaman güzellikten közü soqurlana, Toqtalanam, añlamayım, bu nasıl mücize? Ezek o mezők, ez az ég, ezek az erdők. Ve kamışı-zıtovnaki. Realcum este drumul, Șanțurile toate sunt ale mele, Se numesc Ucraina. Така краса висока і нетлінна, Що хоч спинись і з Богом говори. Ми різні, але ми єдині.